Loðnurhrogn eru langverðmætasta afurðin sem unnin eru loðnu. Loðnuvinnslan hefur á undanförnum árum stöðugt unnið að framförum í þessari verkun. Það skiptir gríðarlegu máli að takmarkaður kvóti fyrirtækisins sé nýttur í þessa verðmætu framleiðslu. Framleiðsla fyrirtækisins byggir mikið á því að fá vel kælda loðnu til að tryggja sem mest gæði afurða. Skurður á loðnu er fyrsta skrefið í því að ná hrognunum úr kviði loðnunar og aðskila þau frá öðrum hluta fisksins. Þvottur á hrognunum skiptir einnig miklu máli sem og hreinleiki í öllu vinnsluferlinu. Eftir þvottin er mikilvægt að láta sjóinn leka vel á hrognunum áður en þau fara til frystingar. Sem hluta af framförum í vinnsluferlinu hafa verið settar upp pökkunarlínur sem skammta hráefnið í hvern pakka ásamt færibandakerfi til að létta störfin og auka vinnsluhraða. Einnig hefur verið sett upp útsláttarkerfi fyrir pönnur með frystu afurðinni. Er það einnig líður í að létta störfin í framleiðslunni. Helstu markaðir fyrir loðnuhrogn eru í Asíu og Austur-Evrópu. Það skiptir gríðarlegu máli að framleiðsluferli, gæði og hreinlæti séu í góðu lagi enda er Loðnuvinnslan HF viðurkenndur framleiðandi á góðum vörum fyrir þessa heimshluta.